Дорогой Хекунтен Кинбирин, Карас, студия Алексей Семенов, Лелибин, Магнабинг, Бирвитигер. Ты сергардже тут торгай кибергена ипотека улетен сагалыга. Юбилейный программа көрөм бир дакпитне бу ставката 0,1 болонсе. Оле бетер качин есть бири курдук болонсе. Салгы чепчетила кредит бирегенен 0,1 дэхэте бирегенга түхэрэн качин есть бирек керген болу. Кин корот обалы хатыгар саңа медицина оборудованията кәлле. Брастар бет крада гырыны эрдетен булар серетер кыхтанылар. Икі сылхигар республика оғабалығаларгар 200-тен тақса абырудавыня туттылар. Саға сөрін тиді неместер сәргейлер. Паша неместер бұл-бұлгаттан үйелағы хөбілділер, онын кытанау хөбілділер, хүді бәдден атылы. Икітенче хүлбе бір сылға Европаға бұға қолан хәтті түнче тиді экспортқа тахарықтыра. Кейхет 15 сылгар анаан агадой дусеритин кыттылага Василий Сергеевич Лыткин цурян калар бы днемнигин кен жүрге тахарлар. Ага бы днемнигин бидданы букуваны биддатылы уларып баккаманны жон көрөрүгер демет кене тахарды. Кен келелі ақсақа сірін ұлықтауға сен бір ханан әрі ғырағынан әрген түрді өтті сіретін тардыла. Маныға білген бөліктерге ұлық жақ сайды тәтімен күтті әгіл-тәгіл үктес бәтір дағаны ұрқы бол батақ ұлық жақ сәргақ сиян әрір. Үгді дәревінаға ти, кихи үксі күйер сетімден күнне ағысынуны білі көрі олырыр. Аға түйен бәйті өлестер, диетін толырға ачылағынан ұстар, аны тұран тәлгеға ұхайбаға техникатасы суық ұйыл тарбақаватынар. Бирвитигер бигитти сирин бир нехелегин күнне агылыгын онна түбүгүн кыхалгатын ырытан көрөк бөт таатта чечимага. Айылгатынан чакчы үтөйкөн дойду жана сергетеми онну күлөнү өрө тутан бир баачы жаханан олороллор. Чечимакка күн бүгүн хетте үс кихи төлбелир бөхөлөккө саңа балыгалаактар суулар эстери тубуста аны саңа кателине бурулатагана жээлери кийин сетимге кол боктура. Жана Бурмисова салбир. Чечемактар сетте Сылтанбеттер Билайын ақтарда суытабы сибэхэнэн толору барықығынан бүкі хүнгіттен бірде туханнылар. Мұңытур 4G күстяқ мобилін интернет холбонан, қарғыға суық кепсетері ахан телефон көмөтінен куяр кепсиянин ааға көрі олыр. Манытағынан лоқтоғы жағалты жетігер оннос кулаға анал программанан дазор телепорт аппарат тұруаран учуталылар оғылар туғаларғар босқо интернет холбон мұд. Интернет түргенінен бейхе егевітер, огевітер дана сүддағынтан туғылыр. Окудың медиатийске дөкеме бар болар қылуыра. Оғылар бәлірі надылақ документтарын, надылақ файларын ұланыр қылуыра интернеттің ұлана туғаналар. Уян жете кетінші 13 сыллағы саңа туту, онан дағаны онына үрдік сірге тұрарынан манна туту, мөкөтін туғынан кепсен суық. Арай үйес онынан мұғық сірге желектер ақылаттыр айгыран, үз өріттен үбіленер ақылат маған олары тұйға туғыламыд программа қапсыбаққа қалбыт қырады қоттағы жон, бұл программа тоқтауы тұттан кығиялылар. Чечеме колоктоктора Анна Гуровна Уонна Михаил Егорович Васильевтер бұл жейлерін ұтучалағыда тұттан кербиттер ұрыққыта манна тұя болан сире олыс нюелебет олихені жейлерін ақылаата қамсабыт етеңе кәнеке ұғыт сылдар үйненнер ақылааттары әмәғарбет оны тілейдемет оның бұл бағалайыптар ақылаат махан улары тұй ден программа хөркөтілері болдар ден бір улахан бағалақтар. Михаил Егорович жетін ақылаата әмәғарен тостон туыра барғыр дері жет үйен қамсан қамбаттабыт. Құбы тостон. Палата была, ти. У меня иногда не было того, что мне мохтор был. Я то что это где, то что. Манна бейкендегі сылдарға мастерле булан жерлерін сүргітер баға улахан, оның бұ улус нехелек жағалталарыптан қолбон, туханылар үп алтуғын бұрғына ұғылар программа көмөте сүнкен болуғын бәлетелдер. Нұғаянданы көмі бар болаты олары тамы, олары тұққа хөп болды. Бүдігіне сенеті күн Бөхөлекке чугаханан олыққы керектәғы үләттен сәкеттәққа кулын тұтарға үрді күйрілеғы уат саңа сетеме олотчы тардығылан бүтіуеға. Этеніне бүкі хүнгіттен өркетәхілі кварталіне қочуылынай тұтуыта сағаланыға. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саға сірі күнтен күн татта. Бөхөлекке тегенеден тейбіт кей бастан тұққа қараған қатыры. Білден тұран түхір астыптерінен тұттан қаптан оларырғыл ұғайбалырғар тұпсағай тұтуларға. Еті барта лоқтан жағалталартан бұғатшы
тутулуктах. Манаха үсултан бәттәх үп министерсуатын нөңі нәхеленне көгіләхінің өйіп программы лоққа күйрер. Сағалахан көдістәх ден күн бүгін бігеті кәтек қысып. Бірінен үшігей бірайғы толырғы үп қарчы кәлер, онтан қанды күләға түхінәрі нәхеленне бәйті мұнняқтан бұхары. Екатерина Мосова салғы сітерін береға. Чуукар нелегин агабалыга Владимир Степанов Нурот санаатын тиердер жоон соруктаах сылжарын көрсөтүбит. Ас пациент чуукардарга иккен ар бересте унаах у ситиме тардылан абрамыттарам. Быйыл ону өссө уатан сетте берестетен такса тенитери гыналлар. Проекттарын кумаага тиген үп министерствотугар бүгүн туттаран келистилер. Поддержка программата былырын 1 миллион эте мин финт кемете быйыл болан балтара миллион болла. Олуя Валана Сабихи Нелепит, бюджетиттен Пепик Курьопит, Вона Валана Касби Дилл Такомиен, Хюстинчен Катуяхпит Титлер. Норвот Самоки Хюнен, Убинен Катуяхара Керахсенер, Оларери Бил Булгучу Болбатах, Уапсей Бухарни Иин Бале Биллер. Анал программа Бусрига Республика Ханатан, 500 миллион Тирлана. Нелек Пейте Кролен, Она Этика Тонкилер Бицаякарен, Бу специалистер, Она Минен Курен, Джа Ритан Чибели Амалы Олроллер, Антон Велитен Така, Белинги Тругунан, Барта Ищистан Така, Саяпка, Кидде. Саяпканы толырорго, барылы торумнурга, суолы маруктар, балачча уопы турбуттар. Бүнніне улысаларын сырдаппыттара ұғақ түйілгетін түсте біттерем. Бысырыға 200-тен тақса ат күстеяқ, бульдозер техниканы ыларға санамыттара орымнақ. Нелек бітер үректі ақпит. Онын әте үрек бітін ең дамбау дейін укреплениеде орым бітер. Қодуғалыры кәңгетер бітер еңілі. Дуғаны ең астыра бұдар. Ол күрдік жон масавайдық сыңянар сіддерін тұпсайдық оңыру, уот газ сетемдерін тарды, сібәе саңарды, улысалары сырдаты, культура жиелерін туту, анал техниканы ұлы, оны да атынға. Бұ ені бі Забылтыскайдар атынан улысам. Рукута әбіте болар техника бәрт әрейінен аянны әтем. Білігін көні суол тұрғылар. Нейлек жона аны сібәе тұпсарары саналарын қолбауыттар. Бо хіба біліш я голоромут, хаянда нігеління, мабо інтернетна того нахтахте мит олулетин гітаратор ходжабут. Бо я лхус бриган отоплення кіт дивит, біги бебит хаганді тут там мете міті програма хабсамут отоплення лахді я голоробут, нга уребит, дивит халкизні програми люїра волмдін. Нелине көгілуір бірейегі сыя қалты толырылыбатын, орынан нұғар болын ген үп министерствотын үлейттірі сүбелен ұян кәрден береллер. Специальный программа отыр бұппыт. Ол программа бардың келдеріндер, конкурс компьютерный программа балынан тағарын берір. Ол кәнеттен экспертный совет бір-бер келер. Бары ирденер документу сұнтар сиетін жағалтатам аспит неделі аутыттаран семер үтуетімігі кетегер. Сиелер отықсордоқ, мүнгердақ техника ұлдақтарынан әбей халығы сабат үйен күрілі қавиттер. Өссе ағат үйен иннікіне чарапчыланан көрілдір. Или ощущение холода талары олору. Нелектен саяпка документары олуңу 15 күнігер дейері түмдіқтерем. Маныға 5 дүгіншіға дейері нелейнелеақ бөліктер бастың проекторығар балтара мөлюен ананығам. Онтон улыған нелектер 2 проектора талылығам. Түміге кулын тұтарға білігам. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чакускай. Мұны дәлі бір сүрін сонынан тұқ айсызын дегадата деққа сөп тәрәхіне үлтімен депутаттыра елән сағылан үйдалары ұлбытча болбада. Сокон, норма, акта сайды оңқула, республикаға тұқ айсызын сайдытын саңа тұрымғыр әме оңдық. Еккіз құлдық депутат Нұрот Саныр санаатын сетегетін қылғатын істен білән бәйтін құбдат ағаран көнлер-көнлер сөр сіппетаға сетерсер соруқта. Салғы дегадаға туы кәпсеппеттерін үлтімен депутатын Андрей Михайлович Нақоткені күтті кәпсетті әбетті. Андрей Михайлович, үте күнден? Үте күнден. Ты қайсыздығыр анамыт бастығы ұлақан түмсі жоғызғығы болан асты ан бастығытын. Жа үйгәс бігітінен үрітігі кен кәпсетті болла. Бұл бастығытынан үйт өне әт субсидиятығыр туынан тәрәхіне қайсы олар өбілерге тоқтанан ұқмарын қолығыра. Бұл өнірін аққа ұтып бес дейінші анынықта. Онтон тәрәхіне қайсы оларға үйт субсидията бейлітері тәрі бүйін ол көй болықта. Өші түгір қайда айтшағына өлларға субсидия қайда болықта? Онтон кері күрдік олық бұстақ бұғатардан әттаққа. Білген хүлбе ұлсататтан ұрыққу схемадан барабыт. Ол күрдік бір литр өйікке чағынай әветер
тәрәһеннәк динар арбакка төрдөн 5 сокковайнан барыга. Онтон тәрәһеннәк айсыларга билеген шүбе 5 ке дил 4 төгөлдөн кетчан шүбе 5 ке дилеген. Гынарына кадет. Эти бир бастыкытна. Икенен бу 5 сокковай республика бюджетиттен тәрәһеннәк кайсыва үй туттырар була көрүлүүгө. Онна үйтү оңорон тахарачы Ещё у нас около этого крата хоровия. Чаханай, бо кайсто он тутан лорки хайдак болари денгата. Хама судурге хоруе ден терехна хелегае терехна кайсто бар болох тахтар. Огдан бара кини ганар нагар бо чаханай бин мен канатта форма ки беппин терехна бо баппин бахане бо баппин детане отут бестинча около этого сударство кеме бухитне. Мадо кеме курдуга идёханада. Тесергер бу сүй сулгидиттен нураты олох жах булады. Холура бөйрөктөргө аныгылды хергектик жанын олорух таатыр. Ондон соң тесерин бир келем сайынары программа усуна кадда үлүлүйди. Усунун манна эге бу депутаттар туудурусат. То осенен сүй балта государственный программа бар. Онно хама ыртыллар хама народный дека народ кене Он на хаме хагас бу тэхэсэтэн программата. Иннегэнэн бу он тоғысыл гэлэ бэхэ тэхэсэн программата бир боллагана билигин икки гэнэ рагасыта. Ол гэмбаран тэсэрэ онна тэхэсэта бэстэс пасэтэм нэхтэр. Олан тэхэсэтэр олог анал программа бу 1 миллиард дах. Онна 2 миллиард кэрэн нэх бу тэсэрэн бир келэм сайнэрэ программата хахэрэр хюльбалтэс программа бэхэдэн онхолган эмэ тугынан бард. Сол онхута У сетиментарды, оннор котельные туту, осколары, детсаттары, газификация, тэсэрэгэр. Онна бирэ такэхэ бэхэрэйрэйэн тэсэрэгэр эдэр специалистэр оғсутарга, икки бэрэхэнтан ордуга хоқ бу бэрэхэннах ипотечный кредитте. Эссэ манна хараваран тақа бэхэ колобура субъект оловэтэр илтумэн сокуна тахарар орган, Манна эби үбілігіні программаға көрем бердіқ бітіне, бұ ставката 0,01 болын сөп. Олы бәтір қатшыны ес бері күрдік болын сөп. Жамутығар. Бұрығына оқы, бұрығына көрем. Екінді өлі әлі әк біт. Өсі түгілі тәбін бұ аға программа. Хүйбе бей сылттан үлінерер, онан хүйбе сылттан, онан жан хите үйдөбеті, сите лыммата, оны бі әме хорог өттөе бәлеме оқ келіп бітетінде ме көрді қарғыстығы. Ол гамбаран тоқ баратады оннын бұлар айылғылақ, онын бұл қайысқа күшкөл әлек бітті әнін. Андрей Михайлович, бейіңкілен әлдістауқты әрмақтан ауын. Айылғылар. Әй күнтен күн берін көр ауыт реклама қанына көрсеқ бітті. Беребитин салгыбыт, икис түймәк бітә сүрінден жан жаға коронавирус онына искен үрітуғынан кәпсеқ бет. Бұ ағынырында делаға қытайттан өрі көп бет коронавирус саңа көріңін туғынан сонын сен бір ұғарабата, күйетің атын алын өттін үкістібәкке сир вирус қаптайықтағар тәнейдер тәнейер, кем қанна ғылды бүттін күнсеріттен көрен бетін туғынан чақчылары қонан тұрдақай ұлария тәлере тұрар. Дегер сақа құхағаны біттенерін айыргүр, аға сұлтысыл жарын ақсар бат. Ол серінен бүгін мен сыпыраға тұқтау баққа қарыстанар серінер үліға болғымтыны түмер ордық дей санымын. Ол күрдігі алжарқайттан аса харымыдден әті бұны делаға аптекаларға сығаннақ болла. Тоғы коронавирус үйірі жону маскаларға күйәйер. Онтан аптекаларға медицинскі маска сыныта бір мәғаққа тие өрек көті сұрытта. Дұрубет ұғығар күйі қайығай барын ұран берер боллаға, жә мандық бұқатын сатамат тұста тәртелеттен көңілі докумондарын тоқтатуққа нада ден президент Владимир Путин қыта анақтық дайында. Правительствоны күтті көрсіуге коронавирус тарғаныттың боқсор үлетуғынан вице премьер Татьяна Голикова кәпсәті Сорох регион аптекаларығар жантан қарыстыр масканы әттон солковайттан сағалан бір мәуқат тие атылыларын етнерді. Онтан саңа жылғы дері маска бары соға ортатынан балтара солковайта. Онын сынының сорен үрді соқта харвыт аптекаларға қытанақ мереналарға президент сордақтады.
Онтон сахасергер коронавирусынан кимде галдзе ликден дорубе храсыл министр Елена Борисова сэрэдага сурналыстарга ихнерді. Сотурдағаты коронавируске сутулынулар ден сарбағалан балыға кирбиджон аналихин Новосибирскага чопчылатылар итенна қанна ожыхынна ғырыны көрб... қанна даған ожыхынна ғырын көрбеттер вирус көстебеті ден чолкайдық бігергеттілер. Онтон кихи бир сергейре ден ғыры сыстывы сибикетін сотору көмінен сахасергер түргенлік билер көрер кылыға көңілдер документ сотору көлекта оны теген лабораторияға аппараттар ағылықтыра. Онын сұрақ қотыдол гүйер олер түрді түреті суық, ғыры тарғанытын боқсыр үлекіт анықты контролланар, тұстақ мерелер туғынан Эльдархан Айсен Николаев сордақтан тұрар. Осынан ғылдарттан ордық туық қоған келей, бұл кемге сақа сергер жан тұму өре туран үгіз кейі балығаттан арақсы бат, аптекаттан әметому ұйталар. Жан тұғыры сергер автобустарға ұлсаларға үгіз кейі сереққа ден маска ласылдар, жақұсқа еллаққа, чеппертен барос қолуғыта өрәмет қарантын болан ұшыталар анығы кемсерінен күйер сетімінен сордаға ұйталар. Сексия, күржуок, әбей жарық бартық тоқтауты, аны туран кейін көрат, оныс оғы ұйаныңға бейділен біліқтерге оғытсаңа тенге тәтчөп жарбат. Маны қарантын әме білдәрелерін ғырсанына делергер қайттырдылар. Улыстарға дағаны жан жақ жоны сұтыяр, сәріққа ден сорғылысқа қарантын білдәрділер. Оларға масовай тәрәхінлері үйтәрі қатшықтатылар. Жаулихин дойды президенті Владимир Путин көгілі әбіт дұрубе национальный бірегер оғы әтін қанын бұғыр күтігі болғымта тұхайылар. Оғыны үтчеті әмтір, көрористер балығалар тұтылылар, әрбілі тазылыр кейінлер алалар. Өсі бір үлі балығалар анығы абырудуваненнан қатшы болар. Маңығы абырудуванені күн бүгін сағасырын 13 оғыны көрористер әмтір балығата тұтан олар. Бірі дәлі Иван Якабылы балығаларға сылжан анығы техниканы көрдіхітті. Қарақ-қаратын анығы бұру дабане қасымет өгіл ұлатынларан оғы рағы жүгіғі қайдық көрірі тұтабы харылылар. Анығы етерілі ұйен керден бір бітін біраз Мария Адарова сөбірді сыныен көрін баран қараға мөлтоқ кейіға ачықы әбетір қапыланыр. Оттың бұ Корея бұру дабанетін жүкізгайдағы медицина кейіне федеральны программан өңі ұлла. Современный аппаратурал автоматически уже белем тут харар булдаги, бо рефракты хайдаган. Ого, карага минус плюс астигматизм батан чеди точно кадраш. Олин, конечно, би яхул ябитер улахан чеп чети булла. Коре биттур гетаете диак касеп, нан элбе хоону коре ябитун сеп. 202 түлбеғы тұрыр жүкізгайдағы медицина кейінігер дұрубе националный бірейек оғы дұрубетігір тұғыламық қайсқатынан өсі кетінші онағы сыллақтан қазда обарудабанне қалбыттырам. Келбет анығы тәрелілері таңған тұхамнақ көңілі ұлан бұсылтан жоны көрелілер. Абруданиялар бұтты ғаңа требовниялығы бұралары петтелілер. Тоғын екіс приказ Министерства здравоохранения стандарт оснащения кабинеттарға бұралығыр керегедер оборудованиялар. Бұ маңық анығы оборудованиялар келен бұрастар бәрт күрады ғырыны әрдеттен бұлар сәретер күйіқтанылар. Маңыққа майғылыр сүйістікі оборудования білеген сақа сірін 13 балығатығар келділер. Кескілі абырайы кейтінен аспыт 2 сылғы саға сергер оғы балығалары Уопсай 200-тен тақса медицина бородованетін тұттылар. Бәл бұлуын орты қалыма ұсуяны құрды қырақ қоту сұтар ұлыстары мия нығы тәрелінен қатшылынылар. Қаңала сұлығығар 2 оғы балығаты мәліуінтен тақсы сұмалақ обородованен ұлан номну қырачанлары көрі олар олар. Оны 2 дефибрилятор келбеті, әті үрек тұтығыр тұттар аппараттегі, онына бір шелевой лампа, оғу қараған көрір оборудование, онына бір электрокардиограф. Дұрубе национальный бірейек оғы дұрубе түгір тұғыламы қайсқата 3 сыл үлеліға. Бұ кем ұстата 305 миллионтен тақсы сумалақ, 270-тен тақсы стука арас оборудование нағалан республика балығаларғыр таңғықтыра. Бұ хүрбе ғылаққа бұлан бұғытынан әттуін үз абырудыванені ғылық тақпыт, онтын бұ хүрбе ғылаққа 10 ағыз балығыны қачайық тақпыт. Үксілері бұ район кейінен оғы балығыларын, поликлиникаларын кабинеттар болуқтыра. Оғы аймақ дұрубай чөл тұрықта боларғыр бұ саңы кәлбет абырудыванелар түгі күз болуқтыра. Оның дойды президенті Владимир Путин аяғынан национальный барыл бір қайсқата лоққа кейденгер. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Федор Тарасов, Саха телевидениетте, Қаңалас, Жокускай.
Тогда медицина сайнер, тогда бар бутынихен, лджибуты баратын рюхуяр, урюнктынын өлөйдәні кистен олақ сырдығын бәләқтер кылыбад. Олыс қамалтолақ, олар әрі сылақсын Россияға 600-тігінші кейіні искен үрі бұлыр. Онан екітінші хүрбәті сылға дерет, 200 сүрбә анал кинарылыға бұйылғы сылға искен үріні әмтәхенге, онна сәретіге ден бұл күчіла медицина фондатытан 270 миллиард солқобай барыға. Дженгер бұл күтталақ үрі себегетін әрдәб ғардаққа кейі түйірен үкке атағар тұруын сөп. Етіхін олыңы төрдіс күнігер аңды үйдірден іскені ұтары оқсығыр күн олықтан бұта. Республика бары ұлығығар бұда атаған аллақ іскені әрдеттен бұлу сәреті ақсеті ұтылына. Сейлі Евгений Тойтанов кәпсер. Қара хасыр дыттан аты әрген кейінігер Джон Серге тоғы ұрухамыстыр. Республика барулығығар білдерілі біт ақсия чертшетінен онколог бұрастыр Джон Тон қан алалығынлан дробиларын кетен күрілдір. Отым мен тұқтарымын сәрекқа профилактика олай. Оны добына кеме кәдіңді жүй, спокойна ғаны келен күндірі, қан тұттадым. Республикаға сыллата иккен артығын чекеріңе жонға іскені бұлалар. Күн бүгін 13 тұғын чекеғі ұчоққа тұрар. Кенілер орталарығар үтіверен дұрубайлары тұпсыбы жон әмейі бағылар. Олда болылар кенілер маңдық тәрәңге көқті-өқті күтталылар. Атак бұл февральге плановай обследование барықтағатын бәм. Онды барабы бұлына мен бастан үрбі түрігі барықтағын. Ол көніттен онды көрдерім бұл анализдерін біліндіқтірі білді онкология барықтағатын. Оны бұл әрәңінден мен туғанным дейм ханығын. Сразу анализ, сразу білдер бұлады. Бір неделінен ұсымыз кәдір. Білігін медицина күйіске сайынна, оны күтірі іскен ғыры әмкет омыңа беремеп болан ер. Ол күрдік сылын ақсын ұғырақан ғырыттан түгінчай күйіс кәрінге кейі сұрдық түйіні бұстар. Ол үйін іскенге әрдеттен сәретерге қаз бейді кейі қаяндағаны дұробетін тұрғын көріне сылджыра тоғастағы ден специалисттер бұхарылар. Білден тұрар бұл қоғаны ғырыттан қарыстаны тұқтара балылар, көріңнері ол күрдік қолабыры үшеуеді қанада, канцерогенные ахалыктары ахамы Канада көрінек Канада, кухаған жалдықтан самай главны табақтан аққастанек Канада. Оны қамсаны дұробай болу чөлі лоқтен күрдік. Бұ үз қарыстаны арағы ұтарық сұхуға хамай надалағы оны тұхалақтен аттылдар білген үшон айдар. Бұ ақсия чіршетінен республика бары поликлиникаларығар ағыз күні анырын білдерділер. Сұмтарға тұстақ өліхеттер онкомаркері тұталарын тағанан нехіленнені өзігі түхірелілер ренгенге ұсталар. Оның тағанан маммограф бұрастар әмейе іскен ғырыны әрдеттен сәретерге үлеліхілер. Антон бүгін боллағаны білі розы компанияны болу үшітін тұққа ананы орды бұд. Дегі олар білі әвәт тақталырға, олады сағыр бұл тақталырға, оны дымы қазайқаларға. Антон бүгін келі үйтбе үз тақтыр келін көндірді, оны барларын өзігі, оны маммография үттірді. Кенеке кәмінге ұрдық мейі онына оғығыз іскен әлбәбетін медиктері білетілдер. Қомалталауға дейін қырықта қыры бүтіхек стадиятығар барын білдерер. Оның үтері бұрығына олық қыры болар. Бұйыл ғырыны әрдеттен сәретерге онына әмтерге анамы тұстақ кейін аралындағына балығынне білді тұп соқтақ. Бұл ғырыны тұрғынан 200-сәкті профилактическая уле кенге кирехине. Окордок биги показатель бит бастыгы он ики стадия булулута үрдете. Төрдем брахен тантаста. Ғыры тарчатығырылар бұтқы ғағылақ жонға сұнтардар бұқа бары көмеліхілдер. Аспыт сұлтан сағылан кіргіттарға үлі бітін ұнабыдден ақсия тәрелдер. Бұ ақсия чіршетінен кем тоқ қықтағынан өңен орын ахмал кәнсердері тәрейен үпкілдерілдер. Бұ ғырыны ұрақ омы керегерері баран көй аллар дейілдер. Әбетер Москваға, ол Москваға даған әме нағасын алақ әбет. Олейін бұ аңардас, кейі бұ аңардас, төйеді қалың аймақтағы негін көй бәт, үбе қатшыты боларынан әбәстен бұ бейіманлық ақсиылары тәрейен, онына баға ғана бұт дейден дәмет, әте-әте бітті. Қырачан Виктор Монастырьевқа диффузная глиомама стадиян диагноз тұрабыттырын тұғынан аспыт үйгі кәпсен тұрабыт. Сүйірі көті сылджыбыт алты астақ Виктор олық қыра кәмегігер тұттара қаптыра мәлттен сөбілдүр конструкторын бәртерейінен таңар қомуер болбыта. Кейі қарастыры бар. Сақайрегер бұй ғырыхан ғырыны сатаным тәбәттер. Амарақ саналағы жон Виктор ғырыхан ғырытың қыйырғар ахмалы ақсия білдер біттілі. Бұ тірі әңге республика олуыстыра бары керейтек күттістілар. Осқолай өрінәтчілері өрі қ
эргетин үлэхеттере, терилтелер бидилен жон нехелинега аты эрген жарбат кэтін тэриен. Бейлер астауы тастарын атыылан киллер бүтіптерін Виктор Гана абыттыра. Итіні тенге волейболга онна бильярка төлебүдді күрэхтехилері. Ахамал кэнсердері тэриен Крачан ол чөл боларгар күйіскеме өйебіл болулар. Лайтовут жонна дарабаларын үтеу кэхэннен бігігі бұл Москва Коракка радиологический центрге кэлэммит мастыкы лучевой бүтін асты бүт бүгін бұдаққаналар бүт. Жоннах боламыт, дойтылах боламыт, поддержка атын ха чувствуйды аты бүт, сана бүт, наха өрі бүт оғылынны. Түргенлік әмтенәммет, бұл үріні кыян дойтылдығар тиях бүттен әрел бүт ұла аттағай. Бахүй бәді. Бахүй бәләді. Мақтан. Мақтан лиеха. Евгений Тайтонов, Джулустан Иннокентьев, Сахатли Винете, Сунтар, Джокускай. Эгі сағасыр информационы сұлыспы неделі ақсын түмен тағарар күнтен күн берейіні көрігіт. Білген күлгі соқты бұлға барабыт, каналғыттан теймен сотырға мінен көрсек бүт. Берени сал гибен. Истую махпетигар сахасергар ойур промышленнага төхө көдүстө актыгытларын тугунан анал репортажсын. Билсеген. Алмаз компания республикага соготок махтаңастыр бөдөн келетте болар. Сылга бөхө колан сүйсүп бетинче кубическе метре махтаңастыр кетти. Алмаз сүрінбілі хаққата жоқызғай қораққа тұрар, оны сәрге витимге ме 6-10 сыл үрілен кәлбіт промышлыны мағыкәрдер әрбір тәрітәлі. Манна ортотынан сылға 15-10 кубическе метрі мағы оңыран тағарылы. Ол барытателес пропостырен бе приемник болады, оны ол традистерін тұтығамын үлеге етіпті. Мағық тұрабыт әрбір біт, манна ғаламы таңасты біт, бұрда біт. Бартын диету табыт. А так, я хвилялир дёрн, где-то 200 бионча хвилялир. Билен туран билигин кыгыны кэнгэ үлэт оқтан туран керетэ. Күзтэ хуля қаллан сылыйдағына туту сезонна сағалан нәрэт түйіндері күністері үйтылды. Олда болар бұқатын үлеті ұқтур дейір татым соғыс болу. Тоғы дейтер бұк әміне сақағынан мастердаралар, қаптағын, мебел материалларын ұңыралды. Бұл дүк мен тәсіней әрбейге бастан мағын сұрды мұғаралар. Тоғы дейдіққа мен тәсіней аппарат бәді әргіте әджен әрбейір. Оны көрімдер қалабыра сұрды мұғаралар. Мұтықта Манна олағына білеген дейт маға әрбеті тұралылар, үксім олағына дейтін бөлігіттен ағалалар, онына дейт маға әрбеті әлдер. Михаил Неустроев ленті әрбейлі аппарат негер тұрбыта бір сыл болбыт. Араз бұғылақ тағалақ маға әрбетер ауырудаванияға 32 сантиметр кәтеттәқ дейті хибы мүйт әргіте сылдан бұғалылар. Ол кәндеттен маға сордынан арааран құрда ұталы. Була була я, другим була. Кра во бу, кра альбах бринала, любим тенью. Сокта, сок. Туна бу ти махна коре, коловра ти. Кале бате бу, кале бе. Туна коре, арабе. Еще токторы альби. Туан токторы чиспа уралга, амрата. Такеро кулла. Мағытаң астыр соббот аң бастан якут лез олкәнеттен сақа лез дені аттаға. Онтон анабыр алмастыра атылғанылан алмаз ден болар. Маныққа 2 сыллағыта республикатағы инвестиционы компания атылғар, онын білігін тәрілтті саңаға айына дек қызы. Сақа бұл сірі маға, бейі мағынан байбет дебет тағаны дені аттым. Үшігей нұчығы тәқіні промышленің деловой дірвесіна бұл бейіқа соғыры
отелинский район бар, алданга усмая бар, онна сорокстина лёхмя бар. Туханна специалистер билетилеринен жүге качестволақ мастары Ленскейге, Лөхмеға, Алданға, онна Усмаяға бұл оққасы. Қолыбыра Ленскейдекі ирбеттон соқ болан мастар 30 метраға тие үрдік болырлар. Аны туран тит Даурскейден көрің өйінер. Олы бәтер әлбәқ табаққайдақ чергел кытанық ден сын алынар. Бұл естественный влажности ден, хүббетші, хүббе, чөрден ағыз бірген ақ Мы бу коробу курдук крылан, онан онну кере багараллар илаллар неместер, основном неместер илаллар. Германия бұлрынаттан сағалан тит маға әрбеттен темір солынан ұйтан сағалатылар. Ол күрдік бәлемнемет материалы вагондарға дейін Питерге үлжәлдер. Салғы маға уалынан Германия бордығар деретік сәрәлдер. Сотору көмінен өлуені рүскі мұз ұйығын ұлатынлар дақтарына 4-ден бірген сейтті 600 куб қаптағаны ұйтықтыра. Оқшынан тит мас Европа Дәнесін алынар. Жүрінден Австрия, Германия. Австрия бәтін кемер киті күтті өлілі өремі пуаннар кит, киті үлдәнден жүрбілділер. Плотнай күтанақ, ғыты бат, үйелі әкдендер, неместер каркаска, деті тұтығар, бассейн тағын, мосталағыныгар тұқы, тирасны даска, үнден, басы тағыджа тұттылар мебелге, дашны мебелге, Тутталар. Эпикке дері қар түстері видин тайғатығар үлі көсті орғыр. Сүз бөнче әрберді финскай техникаларынан тит мағақтар олар, күннетті 500 куб мағы ойырттан тағаралар. Основной продукция өттен бігеға шпунт, болата моста мағы, дене обшивкалыр материаллар, имитация бұрылса ден, евровагонка, ланкен, террасная доска ден бар. Основной материал лабутонный продуктор. Мебель от тюрьмы была на клееный щит, он робот, магна не ме. Беста был он, тохто был он, тит там маскул. Потом в основном тит мана на робот, тоже таки тит маскалер была бега. Алмаз, тельда тигар, эпикадир, из писька дохода тогда она, мене, брал бы продукт. Тоді таке манник мастан ордук ордан калбит мастерман мистановка агаланнар. Бугурдук кердистан бухар, вона тутадна бехте килейден кабир. Вона захандарда манник килейденнер манник шитон ораллар. Бу маханам була ана мебель кетохнак кахе килейз омрал кетохнак тарнсеп ор үксүн манна мутуга хуак маха тухана хатулдай. Бұкөстер станокныңы мас ойғығыттан әрбен біт қаптағыны күстараллар. Тоғы мас ойғығынылалар дені текстураты тақсар олата тит мас жүхінен саға көсті. Бұл обшивочный материал планкенден. Планкен 20x140. Бұл оқы. Бұл мұны ұстырғайдан мұрын бұд 6 метрлаға, 5 метрлаға, 7 метрлаға ұстырғайдан мұрын бұд тоқы үйтіп. Заказ Краснодарский край говорит. Без нойдерин бортун шпун оровут, эми буржуйстановка сушильная камера через ладан бран шпун оровут. Шпун вагонка им бортун олту мас ортутун оровут. Бу маны именно мас боковой тун оровут. Но я хабу дорогу кудук мас текстура тен кинет туда. Боковой не бережной хаптахан боковой мас текстура та лабода. Более бу обшивочные материалы именно тун оровут.
профилированный бургуш пунам хаптаганы уна евровагонкалары эрбетен тахарасынокка суккага түйөт кеүлелер. Бахолан күнгө сүбе бес купма таңастын. Это нахер будем курдук кыгынуле токтон калбат ымы игердере материал белемдинлер. Судургутук атакка муньяллар. Ол кенне унан сол арылынэре бастыгы партиялары тейен атыга ыдалар. Мы бы хотели улучшить бана опыт экспорта, то если блин бы тех перворожения вот так вот, он их бы бирал на аламу деме, бесите то инча дитма е Европа так так вот. А то ну блорге то бахотан бы беспит из рынка беккеям барар, олим бы экспорт на опыт. Бу мастера. Буманна калибровка аппаратыгар үстөтөттө кынан теңнен берелер маспарта олусу жөө болбот алын каяндан калибровкалар. Ол кенттен болгона килейге барар, килей дилдер бугурдук колобора. Бебелери сыгараллар. Маннык теңнен. Ол кенттен болгона манны шлибабалны аппарат бар. Буйнан үтөндөр теңнен бугурдук болгон деп Манувалана Кирилес, Уктелеон Рохтернцеп, Уна, Биржуга, Един, Холовра, Бугурдук, Ананкор, Мухоловра, Бесмас, Плата, Бутитмас, Кардохо, Олус, Киита, Гайехо, Курдук. Манувалана, Анан, Хаканан, Омролла. Проходит от тюти там. Уструстаем было. Точно только так рамили, да. Уструстаем мир гораздо бы. Она была, она была лента ваша, бывали, вяжете, и кистука. Улахан зернистый, он мелкий, он был уган, он был доктан тара было, чтобы доктан, чтобы было тара. Он там был, она был Бумагабартын витинге икки финске робот трактордорунан окторолдор. Омук техниката бей токторор мутугун растыр онна берилли бит ухуну быхан тейнер. Колобора бир трактор 2-11 сыллахы кэлбит болан кэхэнерэл бэн бэлгы сылгэ эби саңа техниканы ылар булан турар. Шурин кэхалхавыт тен темир техникаттэр герэр. Билин ол эппит комплекста бит 11 сыллах, 11-12 сыллах. 11 сыллах комплект бит уже матачастыра 15-тэнчэ сыллахсанэрэр. 15-тэнчэ кэнтэнэ уже темир техника көрингер иддэвэлэ. Бұдан мағаттар, олем, оң осыған ұмыт ұрдық, олем, бейбілем баламын тұғыр, бір саңғылы сәйгеттеріне комплекс қылық тақпыт. Өскөтін саңа техникалар толыр күстерінің үлелі әтақтарына 2-тенші хүтбе 1 сылға 100-тенші кубическе метрі мағаттан астығыр бағалақтар. Онына Европаға тағарар бұлан тұрар. Құллағы ұлар қықтағы бұйымы тағы 10-тенші кубометр. Хам ұла бұтты сүйгілі қыптенші бұнтын. Бұл құмтулы хам болу, тоғы дейтіға қайды келе тұрар. Так Иркутская область, Мускуловская, мастера расчетные, когда бутерен, так нам когда турелабат, биякара масбар бу. Икетенче алты хетте сылардағы Германияға сүйбетенче тетігілден тұранлар. Бұл кехесал гирбағаттан бұйыл техникалар саңаддан баран, ехілгеттен олыққы келдер ехтері. Онтон сақа серен тетігі Германияға, Австрияға бөғытынан, ұратынан белгедер, қаз бірдет тұтуларығар, техническе бұланларығар, маға қаяндағаны сүйбеттен ұлықта күлдер чөп-чө бәлетінді. Онын Алмаз компания сөпкетіғаннағына сақа сергер, ойыр промышленіне өсі бүй қартымен үміндегі. Салғы реклама сотыр көмінен көрсіқ бет. Эй, күнтен күн бейретті мүктір жағын көрі ғыт.
Берген студияға Елизавета Васильева қолбар күнігіз бүгітінен сақалы бәчәт ағанырыны делегат тұғыс үрібітін сүрін статиялардан бұғатардан сырдатар. Лиза, үттөкінен тұлы әйеқа беремін. Алексей Төкіннен аммалар етенне өйәбілілер тоқ қайда сонынақ бұны деленің түміктәнерілер дені етіларғы құрылдары мен қағыттары арайталан көрітіләдім. Аммалар ұты етеге саңалы сұғын олықтан оқта тенетелі ақтыр. Бұлырын сөз сәттуын 5 жәлдік ұты қарай бұттыр. Бір ұты жағайыға 5 документ ақты толырылан 2 түгін чарыс көттін әрәбет. Білеген бұл қалғылабы пұрғы бұғарыға урбанитар сұбыттар ден қағы 400 страниц тігір сұрылар. Ким күстәң ол кыйла қатендік төбілі ағбалаға жүкулсқайғы тұлы бұт амматтан түрітті ағжын көрсүйелерін тұғынан бешәттенне. Чәпчетілі айпатегіні қайдағыла бұты иманны мұнарар кейі үгіз. Ол ең сүбе сорғы болуын ден аммақы ғытығыр анал балығаны бәлемне әбіттір. Улыз балығыды недер өліхеттері ұтық ветеранларын өртілер, жәдергер бәләқтәқ, мендегес астақ тиен, сонынлары кәпсәтлер, тария терген қарын күрттілер. Балығыға тұттармаларын елжен берділер. Оның теге малауға хыққа ұлыз тәттік сонының төмен тағардылар, істіңе ғардалары телевидения программадын бешәттәділер. Аны өйе білу қағытын ұртыққа ұлысқа бұйылы бүлейді ақсыл, тәрелі біте ағы 15 сылын толар. Оның ұлыз бағылығын естіңе ғардыте қағыт басты көсірейгер тағысты. Нұрбатаға қайыны байытар комбинация қасырын экономикатығыр қайдақ тирақ болар ехбеллен тұран манна сүрін күз әрчімне ғадыр өлігеттір. Кенлертін бірдестер Александр Федоров кенені күтті интервьюіні олын нютағын өмерге бешәтті әтілер. Мантеңе абыры бұдылысты бірседетілі Владимир Солдовы күтті сәрге хейсор олында. Өсі бір сәргек тұғала материалы әмчіт түйімәқтен бұл қосып. Білігін кейіннік тарғанын әрір іскен күрдік құттала ғырыттын қайды қарыстыны қосөбі. Сөбе сорғу ғырыты үгіз ағатшы болғым тұтын тардыға. Алексей Манан етендеребін түміктіңін тұлы әйеға беребін. Элизавета Мақтанабын. Россия бастығы президент Борис Ельцин олуңне ағыс күнін дойдуға наука күнінен белетерге ұяққа элеватта. Ете 1999 жылы ақатта этинтаныла сылақсын олуңне ағығығар наука сетегейлері нарийларын ұрытан көрөбіт. Сақасырын ұшынайдарын ата білеген аң дойдуға білдер. Наука арасалатығар саңаны тобылан олық сайдетігар төхі болар. Бүгіндерге наука академитегар Ходуғылу Еленге Федеральный университетка онына ұлыстарға белетігенге аналлағы растерәін ұтылар. Москва наука академиятын бұл ақытыр жүкузкай ғарлықтақ северден наушынан өртер кейін сүрін оңқылларын чөпчіладылар. Тәрәңе Илдархан Айсе Николаев республика үшінайдары күтінділар. Северден наука ұлақан орағайғыр ұғы келін төрт региона Саха Сире Магадан Чукот кетеніне Камчатқа қолбоқта. Сыл сорық далағынна қететтен саамай сүріндері Россияға наука техника садитігір ұғылычы қардыңын ұры. Оны тәге инновационы технологияны онына өрі қоңөтін аңды дүгі тарғаттыға сетемнер сүріндерігінен болу. Беге кеймет көндері ол наушына кейінірі болу қақтақ, науқаны өйерігі производственны қолбамыд. Аң дойды тағымнақ наушына арайылар әрі амыд, оны бұй экономика бұд хайды тұғар жон ұлғы топ сарғар тұттық тақпыд. Бұл емеғана бар бұл беге хақалар. Хақахерін наукатын, хақахерін үрдікүйреген дүсі үрі тағарар бағалақ болақ бұтын, аң дүйдегі жетейнеке тақиқтың бары болақ бұтын, бұдық наушына кейін тәрелденеді. Білігін үксе статияннан, кенігеннен, бұл бігін наука бұт продукциятын ұрар болдығына, білігін реалына производствоға кені бәлінсі тегілерін келеріктағы. Олаты патентлер алан, лицензиялар алан. Аңды үйді патентлерін атын көздәрістіргі ұлан технологиян ұран, технология таймығаттерден жүрбеге бәбет производство түркі біле ұқтақты. Онтон, мәңің аласылығығығар академик Владимир Ларионовқа намыт декада олыңның маңнайғы күндіттен сағаланан, 10 күн ұстата өрін әсілерге онына ұчуталарға бүтін Россиятағы, Республикатағы онына ұлыс тағымна білім, тентегі конференциялар, кен қабағына конкурстар ара сәрәңдер ұтылындылар. Үркіні қаманданың көрек дебаты робототехника турнирдіра ұлыс үгіс өрін әтшетін түмті. Үркіні конкурсқа опсайы 9 қамандықыттан түрәбіт сақаларын серін онына Англия культураларын, историяларын білейлерін чүгетер. Толкуйдатар көрекқа оғылор түрәбіт тұлларынан онына англискайды саңарар жоғырдарын сайынлар алылар. Дебаты муниципальный турнир аңдойдутағы сколы өрін әтшілерігер аналлағы дебат қалыбынан ұтылылар.
Онтон робототехника турниргар сетте команда Робатс Якутс күрәк эрдебелегер олуғыран күрәк тестілер. Марионовская ағылар бүтін Россиятаға научной практической конференцияға 210 өрінәтші онна бейхентен тақсы чутал күттінілі. Культурна онна духовна соправлениятын сылайытынан музыка для всех ген программынан сияйшие звезды сменан арьяры олуғыр. Дағатан әттеққа Оскола қазды сылын Казанской дағы государственной университеті кітары бейгөрілігін қазбидді оны олуққы сетихилях боларгар. Үләға сатабылғы ИТ-ге, өретиге, учутал мастерстват нүрдетиге, дистанционный урок тяжелее, бахчули легенькеллер. Хорда, что иди котбует призер был, бутаголар беги университет потгар урока кирелер гер бала биллер. Халовра беги биленалар бут халовра хорда хлебах выпускниктер иди не бала птерен кит биттреден. Бил кайис этом бесилгарнан угусуринечи уретер чинчир доклаттар сориен салустата агларга котталлар. Тилла Мартосколатан онусклахан уринечите Вика Дмитриева икис хаттагайтан ини бибраттлар сериге салжумтарн тухнан Клатен ситихилахты көмискете. Кет хаптайтан офсая хеттелтан 15 кихи ини биле барбыттар хериге. Алты кихи сурағы соғы сүппіт, онна көмірлі сире білібет. Константин ден кихи фронттан ипуттағы сұрықтарын туханным. Декаданы түбіктүрі Ларионовскай балға веренетчілер аспыт 19 сүйетеяғы кемологон көрдерер үнкілері толырдылар. Оскола папечетілері кіттыынылан, келер өрәксылығар Оскола сүйісуан сағығыр туғыланбыт бұланлары тұрмынатылар. Зои Герасимова, Саха телевидениете, Менхалас. Василий Сергеевич Лыткин, Агалойды улу сәретін бетеряне, бұйыл тұрабытта сүйіс сыла. Кені білігін түхі да, білгі кәкәбетгер соғы бол бұтын еген, сәрі сыларгар сұры бұдын евнега, ақтығылара история кәрәті болалар. Әрігінді қи 15 сылын көрсі әккені оғылыра, ол ақтығыларын мүзенге берер бұлан ақтар. Сейлі коллегам Павел Никифоров, кәпсир. Чудем без Аллаха майи гетюш пихаскат. Она зубетное чулок. Бу была она где интересней, бу берилинге, от чулок уже манек зубетное хаскат на уроллары бит. Чурап чулугун алагар нехиле геттен түрүттөк Василий Сергеевич Лыткин. Келер кенегаскыт чакы керек эпсен булудин серийге салжеркемин картыскага катан ону тенге туспа динемнийги суруян каалар бута билигин тугунан да сыналаммат. Кене дыгынчы 904-дан 2 сыллаака чурапчы пет училишетин бүтерет, аммар оюнугар амман ахар сетте класстаг оскулатыгар учуталынан ананан бар бута. Уанна күхүн ага дойду серийдегер ыралылар. Динемнийги суруюну ол 10-тон сагалаабытын 2 дыгынчы 15 сыллаака оголора бечеттеп биттер бит. Сыллар конуктар бардан стактер ная бы тетрет лихе аджанан рел бах буллади. Олихим беге я бу кыйы хеттун хылыгар маннык агабыт динебниген бидданы букубаны биддатылы уларып бакка маннык жон көрөрүгер демет кенеге тахадды. Сержан Василий Лыткин динебниге ди. Динебникке оныгыз картыскы кийбит. Серикеме күннөрдөн айдаранын арыксан бер тупсагай бочорунан сурулубут. Василий Лыткин Мальтага полковой школуну бүтүрөн младший сержант званиялах 306 стрелковой дивизияга станковой пулемет командирынан фронга тарылыбыта. Себеске Украина Харковыттан сагалан Белоруссияны Польшаны басколоңу өстөктүрүн кытта кыргыр. Кенет 1904-дөн 5 жылга арга Берлин коротун штурмалаган кыйыны онну көрсүбүт сага бир жоллок боюна болор. Ол тухары уапсая үстө баа. Дневнигер ту көрбүтүн истибитин серий леспитин үксүн сакалы тылынан суруян иер. Индибер каннак өстөк ухун кочолору унары кенере билбеттик тардылдан сыйыллар. Мин серий отомайбыт толонорун ортотунан аяндыбын. Бу индибер немески дивизия воруналамы деремнете турар. Манны үс конукка каннак серий отомайбыта. Окупка тыгар чугахан келлим, сирейдеринен коруян 15 немески солдаттыр өлө сыталлара. Сержант Василий Лыткин Корсону кыргыган кыйда кенне оккупационный серий составыгар кийден Берлин, Айзенах, Дрезден, Росток ураттарга уротар старшинатына сулуспалабыта. Ити сылжан элбага билен көрөн тыгынча 904-дан 6 сыл бүтүүтө дойдутугар келбите. Германия маннык сайдылах, истиральный Масыналах, телевизордах ден. Индегенан сензурага түбеген огондор очолорготтан репрессияга эре барбатак кеге болла. Түбес батак кеге.
Себеске союз катанах была агар өстеог дойдутын атынлык саңаран кыхылгалына сыспыт Василий Лыткин дневнигинен релетем угурдан матага. Кене өстеог караган каратын курдук карыстан элжесыл жибыт материаллара баалар. Аны болнағына Василий Сергеевич Лыткин ие дойдым көңілінен ытык сери бурқытын ортасынан ген қанны даған сотчы батчы сұрыпты бичеке кейлбетек бу туспа папкала. Бу папка егер бу сери кәмінеға кене фуронға сылжан дойдутугар жонығар сұрыйбута. Кене товарыстарын төспе бирге төспе қартыскалар кейден тұралар. Я бу ақтыны материалы атчығы ола Валерий Лыткин музейдер күттілілігін онына берен бу үйінен рекөлінеғаны ол музейдер сырдатығы тұстақтыр. Бу папканы бойын саллат ола Валерий Васильевич национальны художественны музейге берер сүйбе соргу бұл бұд. Оны тағынан музей Россия моя история деген барды. Олар ұқытары кәпсеті әді бұтып. Олар име бу картыскатыгар, име хуруктары интерьер гидлер. Оны быйыл ылгак болбуттар. Аны быйыл ылгак болбуттар. Это 15 ылгак кенлер ол выставка ине оролдары бит. Кыяк барынан бу материаллары бирек бит. Жон херге көрдүн, уне эдер итчат байыны патерическай туа итилдейте гер бу олук булу демит биге ханаллах бит. Василий Лыткин сериканны эйлэ олуқо чурапчыга учуталынан, завуғынан, директорынан үлэлэ біте. Ол кэнне холкуаска сельсоветка бірістедетелдир. Тыгынча 900 ағуан саллаха бочуаттақ сыньяланға тақсыбыта. Кене бес уол амараға ғата. Аға дойду улу серитин маңнайгы группалағын бәлейте. РСФСР өрегіритін тойгуна. Сахар республикатын нұротын қағайсыбатын үтуэлэк үлэхететі. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидение, Күнтен Күн. Эгі сақасыр информационны сұлыспа неделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн берейіне көрдігіт. Оттан кім сорох материалары сеті көрбеттақ nvk.terionline.ru на як сүрбетет порталларға, YouTube каналға, Instagram бағылатығыр керен. Көрі құтын сөп. Әтенгі болың, көрсеқі де бері.